An daoumant o deus divize d'ober ur penad ent arzel assemblez. Emañ ar ganerez Fran me hag ar son piano Joël Guéna o paouez en rolla hag em ban assemblez ar bladen Comtello, kan a oin o ekembraeg hag e brezhoneg dreistol, evel an ent. Den hent a da vezon moarok bemde, un tomik. Kom digam me helbea, nevez morse un denebet damzonj, di hortos tri helbeza an hent. Penaos evez gred an degez da skwer Joël, penaos on kongre da labouret d'assemblez. Di hortos tri ar vuez. Hag an hent a zo ze chom digor a piou war pelech eve me ben c'hwer miz or bla. A bladenmañ a zo diazezet war ar spi a zo da gaout, spi a vez bet pred, e kemet degouez a zo, e ze spi da gaout, hag nehelon nemet gortoz an draze ve pepini. Stalio goulo louz an tamm, parfet niouman sebet, a viskoaz kalet a vuez e bret. Goud ur bladen gant Pascal Lamour daou vlaso e deus ar ganerez chinchet kren e zo are da zevel kan a oen nou ar vechman. Neus ket tu kujat pa vez ar daou. Pa vez a war a leuring gant pempe c'hwerten, moyen e vez a taou da gaout un den hag emero da blas, nem zo daou, hag vidon e war mare mate donor pars an desten, an testen nou, hag a pez a felle din konta, pe vechig an dre an deste, pe dre no tenouiek dre ar sonerez. Comtello zo bedem ban net gant kop breiz.